32, 32, 32. Ang isigi ay... Yung pala dyan. At ang isigi ay... Uno ka. At ang waiting naman. Ay, yung pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba kain nung diyan dito sa iriga? Isigi ay baga. Kunyan, radyo, ronda. Anong kunya? Ay, lo. Ako na music. Ako na music. Easy, tataydo. Easy, tataydo. No. May balita na. May music pa. Aw, iyo. Abeta, biri ka na. Ta, AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, makusog ka. Amo talaga. Ako na music. 32. Ay, nako. Pwede man, ano? Minso, pwede. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Di ka kaya. Waiting ka, waiting. Puro ka waiting. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Diyos maray na aga, kaninyong amin. Welcome sa satuyang programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan nin Miyerkules. Pitsa dos na po kita ka na bulan na Nobyembre, taon 2022. Magaya-gaya ang panahon. Happy Tuesday sa Lambang Saro. Sa mga nakamonitor mo niyan, sa mga Transistor Radio, good morning. Sa mga naka-view sa satuyang Facebook Live, kan RPN DZKI, good morning. Sa may mga kumplianyo, happy birthday. And may you have many more birthdays to come. Magpakanton man kamo. Kaya daw man ngayon, Joey.
Ta dapat magpakanton. Ay, siyempre ta kumpleanyo. Special day gayon. Sa mga mag-arago, Mr. and Mrs. na masilibra kan sa indang wedding anniversary. Uy, happy wedding anniversary po ha. Ano nagholdingan sa lamang kamo kan sa emong ago. O nagpasabot lamang ning usad na kiss lamang. Poyat ang sa toyang mga kababayan. Uy, pero mga alas 12 pasado baga makusugun-suran. Uy, irak man niya ako kan sa mga nasa sementeryo. Kadakol pati sa mga birbit-bit na mga gamit pagkakan. Kaniba niya itong kababayan tagaro family reunion. Ay tradisyon na po kan mga Pilipino na ang November 1 ang aldaw kan mga kalas. Nag-uurlian, nagtitiripon ng mga pamilya, tiripon man sa sementeryo, garo family reunion naman at the same time. Kaya lang po talagang pag alas 12 pasado makusugon baga niya ako ining oranges ko. Kaya pwedeng may mga nagkabarasa na naman kan orang kasubanggi. Sa mga may kapistahan, happy fiesta. Oy, bakong bawal ang putsiko. Ano man ngayon, Sir Joey putsiko? Ayan, ibang para fiesta, nakikakana, mapapatos pa. Panira man niya pa di, pabalo ni man yung panira. O ano pang pa di, simple pamasahe pa. Dahil nga akong pamasahe. Aba, nagulpi si Padihon. Oy, magandang umaga sa lahat, sabi ni paring Eddie Castillo ng Chaong, Quezon. Oy, magandang umaga kay paring Pong. At kay Maring Pasing Castillo. At sa family at sa aking apo na napakaganda, si Bibi Jana. Regards din kay John Gerard sa anak ko at kay Joycel Barlita Castillo, ang aking daughter-in-law na napakabait. Oy, umawang ko po ang lokal na gobyerno kan Iriga, barobantay kan sa toya mga motorista. Kan mga namamanawaan kung magbaha kita. Nagkakita kang panahon ng mga sudden flood sa Iriga, lalo na sa may parte kan Margati Building. Pirang weeks pa lang kahit itong magtukaw. Inipong si Mayor Rex Oliva uraning makusog. Ay, alang kaon tulos sa tubig ba sa may parte kan Margati, kadakol tulos nagpost. Grabe tulos ang pagbasol kan bagong mailer na mayor kan Iriga. Bako man pong kasalan dayan kan na alkalde. Tanato ko pa sa naman kaya ang ginibo takan panahon baga kan mga nakalis na administrasyon kung susumadahon nindo ang gastos. Kan mga previous administration sa Iriga, milyon-milyon sa pagpalinig sana. Kan mga drainage canal, pagpalinig kan mga barado tang mga drainage system o declogging, desilting. Pero inuumaw ko po ang local government units tanising kong duling dahil gastos. Pero dahil kitang baha. Kan bagyo nga paing asin padagos na nag-experience ang Iriga ning makusog na oras. Pero ang karahayan po tayo kita pigba. Ano to sir, may reaksyon? Hanggang ma-react. Sisa ito. Ulay ko may ma-react to. Losta, nag-uumamanda siya sa administrasyon ni Mayor Rex. Dahil na da pag-banggiton ta, dahil bagang kita bina, Joey. Ayo.
Oh. At the same time, ma-ads nga ko sa Indo Joey ta, maura kaya ang programa mo. Sige na po, kaulayan na si Ma'am Kayla Ligasyon. Oh, may mga additional naman kitang sponsor sa advertisement. Oh. Sabi ni Chip, may nag-upload nga digdi yun, nag-uumaw. Tamar na nga ang programa ni Joey Lim, saka mapa-advertisement pa dagos nga ko ta. Dakol nga digdi kataraid ko, nakadadawag kay Joey Lim. Ay, salamat po. Ako kaya sa totoo lang, gusto kong umawon ang administrasyon ni Mayor Rex Oliva ta. Dahil po talaga kita binaha ka nakaaging bagyong paing. Aram po nindo kung tano ta dahil kitang ba dahil panggastos nising kong duling an Iriga City LGU ang City Hall. Ay, dahil po kan duli tupad na program ini po ang naging pagi para ma-utilize na mapalinigan an sa tuyang mga mayor na kanal. O di dire-diretso ang tubig uran sa Bicol River. O di na kita pigbabaha. O di ba napakagandang solusyon po kagad na ginawa ng administrasyon ni Mayor Rex Oliva. Sa totoo lang, ano man taday ta umawon ang nagigibo ng trabahong tunay o maray sa karahayan kan publiko. Sa kanya ako, turtagiti pa lang nananaw na tulos relief si Mayor. Just imagine nagpapauran sindan ni City Administrator Attorney Wapi ni Attorney ni Fiscal Wapirina, nagpapaururan. Tapos higing dayo-dayo sa mga baro-barangay. Lalo na sa Mountain Barangay. Mala tasaro sa nagpasalamat dyan si Kapitan Eduardo Di Maiwat kan Perpetual Health. Yaon man po ang presensya kan PNP. Nagtabang sa pag-distribute ni relief goods sa sainda pong barangay. Kadakol na barangay sa Bukid. Pig-aram padagos ni Mayor Rex Oliva asin ni City Administrator Attorney Wapi ang kamugtakan kan sa tuyang mga kababayan. Iyan ang tunay na serbidor kan syudad. Bako lang itong halimbawa nangangaipo ngayon ng ayuda an sa imong magurang. Ika mapadara ka na sana sa pira padala ta. Ang importante ngayon maipadara ko ang ayuda ko. Pero mas maray po baga na kung nangangaiponin na ayuda an sa imong mga magurang, kumo ikaaki or balik ta dun ta kumo ika magurang nangangaipong ayudan sa imong mga aki, mas maurag talaga an araw kang ginibo ni Mayor Rex Oliva sa kani City Administrator Attorney Wapi na pinagdudumanan ang mga constituencies nila sa lambang barangay. Uya ang ayuda kan syudad, kan lokal na gobyerno, kumusta pa kamo? O di na ko kumusta pa kamo kaya nagraya na nga niya ko. Kan sa tuyang mga local officials kan syudad kan Iriga. Ako bihira ako mag-umaw. Kadaklan sa kuya, tabuga asin man tuyaw. Pero ganyan. Kabihira ko talaga mag-umaw mga tuga. Pero pag nahihiling kong karapat dapat na umawon, gusto ko umumaw. Kita yaon sa patas na pagtatar kan mga dapat pag-urulayan sa loob kan programa. Nyako, turo tagiti pa lang. Garo man si Governor Luigi Villaferte, Congressman Mix Villaferte, no umaw ko man tab, dahi mampoknit, bayo mampatod katataon ng kadudol, ayuda, assistance sa mga constituentes ninda na nadanyusan man ka nakaaging bagyong paing sa laog kan na rin kunada asin man kan na probinsya po nin Camarines Sur sa pagpadangat, sa pag-asikaso, sa taon in tamang serbisyo sa publiko nangurog na sa mga nangangaipo. Ako kabihira ko mag-umaw Mas maray bagaan nagtutuyaw sa mga saltong gibo, pero pag may karahayan man po ang mga local officials dapat urumawon taman. Asin dapat pasalamatan.
Bakong araw kan iba, ba kahit to sa iriga, pigpustulos. Sa mga social media, sa mga cellphone, mahiling nindo, ba nga sa iriga, oh. Pero kan day nagba ka na kaaging bagyong pengda, basta nga niya akong nagpost na nagpasalamat kay Mayor Rex Oliva and kay City Administrator Wapi na nagibuan pong paagi na mayong ginastos ni Singkong Duling ang lokal na gobyerno. Pero po, nasolusyonan ang biglaan na pagbabaha sa sentro kan iriga ng urog na sa may parte kan Margati Building. O dapat araw kayan para balansyado mo. Sa ropa sa nainirib kong barita, ano niya ako ini si top notcher City Councilor Gigi Vargas. Ano na niya ako initaarog kani? Ang rason sa lado kan na konsyala, agaroda pinolitika siya. Pero po, sa pahapot-tapot ko, bako mampalan pamumulitika ang ginibukan timuan. Kung taano taday na sinatawanan ni na committee sa Sanggunian. Although dati kan karampanyahan, asin kan eleksyon, kabali siya sa Team 1 Iriga. Pero ngunyan po, hinali na siya kan Team 1 Iriga. Bako na siyang ka-Team 1. Garo nakikipag amigo naman gayud sa kalaban kan partido kan political kan Team 1. Tamala may nagpo-post na punong barangay kan San Francisco baga na iling ko nga ni si pigpost ni punong barangay Maktimin niya na nagpapasalamat man kay Konsyal Gigi Vargas. O kaya gayud hinali naman siya kan Team 1. Bako na siyang ka Team 1. Saro sa mga dahilan pa lang kayo ni. Bako man pampupolitika po ang ginibukan Team 1. Ano? Dahil ang nakuha akong mga barbarita. May prosopwestong budget na gustong paaprobaran ang Barangay San Francisco sa panginot ni punong barangay Mac James Temenia. Alagad sabi po kan kadaklan na mga miyembros kan konseyo, imbitaran si punong barangay Mac Temenia tana sa minutes bagay ni kan Sanggunian na magpaliwanag ang about sa collection kan mga barangay na dapat mag-issue ng official receipt. Ang sabi nga ni Konsyal Gigi Vargas ay na-aprobaran ta na ngayon eh. Dahil man nagtugot po dyan. Ang kadaklan na miyembros kan Sanggunian Panglunso, dapat nga mag-aparisir. Lalo nang nangingiriil duman si Konsyal Buboy Gibarang, dapat niya mag-aparisir. Balibasa niya ako. Magkalaban man niya ako ni dyan sa barangay talaga, ano. Sa si Konsyal Buboy Gibara, inako niya, maluyang ako ang performance ko sa Sanggunian Panglunsod. Dahil nga ko bagay sa pagiging city councilor, bagay nga ako punong barangay. O kaya, garo ang plano ka ni next election, magkandidato na sa ng punong barangay. Garo magkakalaban sinda kanin ni punong barangay Mac James Temenia. Kaya lang po, ano man ta ang budget na pigpa para pa-approve kang barangay 2022 pa, bala ng maray. Ang dapat pa-approbaran na kan mga barangay, kapitan, punong barangay sa enterong Kabikulan, Camarines Rinconaden, Iriga, ay dapat para sa 2023 budget. Diba? O kaya po si iba na day na iintindihan, pinapasabot na bako na palang katimuan si Konsyal Gigi Vargas kan Team 1 Iriga sa pahinginot ni Mayor Rex Oliva. Pero dahil po duman sa nangyaring reorganization kan man iba-ibang standing committees kan Sanggunian Panglungsod kan Iriga,
kung ano man po ang naging desisyon kang kolonyal institution as majority votes ang nagpabor na magkaigwa, madagos ang reorganization, as in na-distribute ang malalain na mga committees, maging sa ibang opposition kang konseho dyan, natawanan, as in ano ba nadagdagan, ano ba nabawasan. Pero si top notcher City Councilor Gigi, although top notcher siya, pero ang mga boto ninda dyan, parehas mansaro pag-abot sa konseho. Pero dapat irespeto. Kaya sabi kan kampo ni Mayor Rex Oliva, mayo man sindang pagkaaram or mayo man sindang pakilabot kung ano ang nagiging suway baga kaya ang executive sa sanggunian sa legislative. Ibang pangsyon. Pero kung ano man ang naging desisyon kan collegial body, dapat irespetaran sa iyo man ang sendang kagustuhan na napagkasararuan. Kaya dahil tapos na ang reorganization, kan manlalain na mga committee, move on. Tapos, trabaho, tayan ang saindong sinumpaan sa publiko. Pero alagad, malinaw, nabako ng ka-Team 1, si Konsyal Gigi Vargas, kan Team 1 Iriga, sa panyenot ni Mayor Rex Oliva. Dahil enot, dahil na pong, dahil bako ng align sa mga advocacy, programs, activities, and project ang nangyayari. Medyo nakukontra o kinukontra ni Konsyal Gigi kung ano man ang programang iba kan Team 1 sa Iriga. So naluwas, nagaro talagang dagos na lugod siyang hinali kan Team 1 Iriga. O nganyan mapaluwas na aldaw nin mga heavy trucks or ano kapag gani, mga panghakot na mga truck nin basura ang lokal na gobyerno ta gusto ninda ni Mayor Rex and City Administrator Attorney Wapi na ang mga basura, lalo na itong mga hali sa mga kampusanto na iwinalat kaso udma kan pag lamay sa mga kampusanto, pagbantay sa mga kampusanto kan sa itong mga kababayan magkaharakot. Pati itong mga day pa nagkaharakot, maisabay ng magkaharakot ang mga basurang ita ay sur ini. Ang gusto po kan administrasyon ngo niyan, maging malinig ang kapalibutan ta sa syudad. Taan basura number 1 ining nakakapabara kan mga mayor na kanal. O kaya para mayong mga basurang magkahurulog sa mga mayor na kanal, arakuto na po yan. Itatapok sa satuyang sanitary landfill. Saka ang mga araw ay sur pa dyan, ining nailing kong mga billboard na paingurag na digdi sa sentro kan Iriga, kung pwede pagbabaklaso na po ini. Ano daw kung ang palibot na mayong gayo ka ni mga billboard na mga ini. Saro pa man ini sa nakakapadiklom, asin nakakapakulog sa mata kan sa tuyang mga kababayan, pati kan mga bisita ta. Yan mga nakakoriyat dyan ang iba pati, faded naman ang mga pintura. Dapat mahali na pati ng palibot na inikan sa tuyang City Park. Na kung expired naman, as in ano na ang mga nakaralag dyan, aralio na. Para may income, lugod, ang sa tuyang local government kan Iriga. About sa pagkabit ng mga billboard, mga tarpaulin, mag-required lugod ang sanggunian ng sarong ordinansa kani. I-required ta or magpasarsin ta. Para magka-income ang local government, magbayad lugod ka mo in mayor's permit. Para po sa gustong magpakarabit din mga advertisement, billboard, tarpaulin, sa kasintuwi po kan syudad kan Iriga. Pero dapat igwalang po kitang i-designate na mga pwedeng kabitan kan sa indupong mga tarpaulin o billboard sa sentro kan Iriga. Dahil ba kayo nagninegosyo naman
palagpangan ning mga bakal para laganan ning mga darakulao na billboard. Iyo po baga, sa iba may bayad yan, sa ibang local government unit may mayor's permit po yan. O para lagod magkaingkaman lagod ang sa tuyang local government. Pero linigon ta na po ang palibot mo na. So mga day naman dapat dyan ng mga billboard na ruludas na. Para akit pa, ang ibang billboard. Kaya lang may pakiaram daw ang local government sa mga private na lugar or residensya na may mga nakaburog takma ng mga billboard. Baka dahil man hindi pwedeng pakiaraman niya na dawa naguruludas na ang mga picture kang billboard or tarpaulin. Pero garo aysor pagilingon kaya. Taran po nito ang basura baga sa roon ni sa aysor. Lalo na nga ni. Kaya nga ni pan local government ibinalik ang pangsisiod sa mga dayong layas. Tas sa roon pa man ini sa nagkakalkal kan mga basura. O ang mga dayong nagkakasiriod kan lokal na gobyerno, kan sa tuyang veterinarian sa office, kan sa tuyang sanidad, pigkukulong dyan sa may harani sa slaughterhouse, ang mga dayo, 2 days kayo to 3 days na din dumaklaim, titigbako na yung mga dayong yan na sinagkasiriod, dangan itataralbong na yun dyan. Tasaropan mga layas na dayo, lalo na kung rungaw, pag nakakagat yan ng tao, irak man kan taong nabibiktima kan na rungaw na ido. Pag nakagat ka kayan, pati ang tao narurungaw man, nagsasarabo pa ang nguso. Saka garo makahirako na maray ang kamugtakan. Lalo na kung ma-injeksyonan pa ng anti-rabies, ay lalong na mimiligro ang buhay. Kaya inuumaw ko yan na ibinalik po ang dog patrol or ining inaapod na pagsisiod din mga layas na dayo sa mga mayor na kalyeta digdi sa Sento Can Iriga. Perwisyo pati sa mga tao ni saka sa mga motorista. Gulpi na nagsimplang na mga motorista dahil po sa mga layas na ido. Ay lalo na kung 10 oras na ning banggi, nakaluko sa tahaw kan tinampo. Ay naman niya ako ini. Kasi maday kan makukuban na ako, nahulog sa kali. Nakuban na wala ko tao. Itong dayong nakaluko, nakulor itong pati. Di nakuban na ako, maliligis ko na. Ay sa katapagitpit na sa dalagang kan sa kuyang motorsiklo, Diyos ko niya ako. Nagparangkal ako duman, nakashoot ako sa kali. Ay pangyayari niya akong buhay tayo. Hindi man niya akong dahil nagkabara aking payo ko ay. Kaya importante ang pagsulot ng helmet. Kaya tama man yung PNP Iriga. Ako inuumaw ko man ang PNP Iriga. Sige, sana kitang umaw. Aram po nindo sa Iriga. Ang sabi kan PNP sa pahinginot ni Chief of Police Colonel Alayan, saka ni Ma'am Colonel Lieutenant Colonel Villa Sereno, ay helmet no, travel policy kita. O sige daw, pag di ka magsurulot helmet, titirikitan ka mo. Saka pasalamat ka mo. Ta city ordinance lang ang itinitikit sa indukan mga traffic enforcer ta, asin kan PNP Traffic Division. Ta kon LTO law or lay and implement na magugulpi ka mo, baka 1,000, 1,500 ang bayad din doon kayo, may record pa ka mo sa korte asin sa LTO. Kaya grabing tabang kan pulista sa mga motoristang nakakapag-violate or mga violators kaya ning no helmet, no travel policy, saka itong no driver's license, mga expired na mga rehistro kan sa endong bihikulo. Oy, sa mga driver daw po, good morning sa endo. Basta't driver, sweet lover daw. Totoo ba yan? Ay, pero dapat po, basta't driver, dapat mabango ha. Daw, anong klase yan? Di gasolina man yan, di gas or di padyak. Basta't driver daw, sweet lover. Pero dapat magtagagusgos kita ng deodorant sa tuyang mga yukyok ta minsan sa kapagalan ta sa maghapon. Minsan nag-aalis nga na ano ta. O, kung ang alis nga ta ansod na ay iba na ang dalagang kayan.
manang mamumuot sa mga chopper. Kung ang parong iba na, kaya dapat basta't drivers with laber. Laging mabango. Kaya nagirumduman ko kato so agum kong nangingidam. Ano man daw tong konduktor man nagpaanos naman niya ako kang parong ako ang dahil nangingidam na parong ko so ansod. Siging yaba-yaba kang konduktor, siging pangulik tang bayan. Kaya anggutan niya namin, ano man yung parong, hindi kanya ko ito. Okay, dapat magi ng mga konduktor sa mga basis. Uy, taganos-noson indong judurant ang mga yukyuk o kung daiman. Kung mayang pambakaling judurant tamahan. Pag gutos-gutos na nin mga ano dyan, yun yung mga ugbos sana ning bayawas na dahon. Pisi-pision mo na yan tapos inosnos mo sa yukyuk mo, mayo na yan sa imong ansod na yan. Kung talagang irigwahong ka, bumakal ka na ning tawas. Garitong kulor puti, dukduka na yan tapos pagkakarigos mo, itapal mo na yan, pirming halangan sa imong yukyuk. Kaya malamang mabasa-basa. O itinitima ko lang yun, gusto ko lang kung umawon man sa ito yung mga driver na sweet lover. Bueno mga tugang, ang programang ini hatod sa indo ni Honorable Councilor Inton Paro Ballibar, Municipal Councilor of Bula, Camarines Sur. Salamat. Asin an oras na ini, hatod man sa indo kan sa tuyang iba pang mga sponsor asin man mga advertisers. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. This time check is brought to you by Honorable Ami Hermojeno Olea and family, Punong Barangay, San Juan, Irigas City. Ang programang ini hatod po sa indo kang Casureco 3, San Isidro, Ciudad kan Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield
Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-claclass quality. ACS. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos, hindi na ako malabo ng mata ko. Din lagi na utri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko ng Iberia, try ko, ilang bulan, hindi may ano ng mata ko, kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng Iberia. Salamat sa Iberia. Kayo din, may limas mata, try nyo ang Iberia. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arugan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyoan Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas na. Kutlita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na na-schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Luwalier ka na. It's as easy as 1, 2, 3.
1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali diba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Lulier. Tulay ng Pamilyang Pilipino. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City.
Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. This time check is brought to you by Honorable Ami Hermoheno Olea and family, Unong Barangay, San Juan, Irigas City. Ang programang ini hatod po sa Indo kang Casureco 3, San Isidro, Ciudad kan Iriga. Sa paagi po ni GM Wilfredo Boxit. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras po ngayon mga tugang 10:16 in the morning. Salamat kay Chief Engineer Lindon Turaleo sa dakol-dakol tang mga hanap buhay. Nakakahadit na po bagang mga tugang na may mga magagayong-gayo na mga kadaragahan nawawara. Umala sa latest po baga na nawara, alagad na dukaya na saro ng malipot na bangkay. Ining si Iris pero iguana po daang nadakop na person of interest sa tuyang mga kapulisan. Dahil man dapat pangaranang pagayod ang person of interest, kaya nga ni person of interest, iimbestigaran palatunta na magpalwas ng official statement tigdi ang Philippine National Police. Kundi sa social media, abang ririkas kan sa tuyang ibang mga kababayan na magpangarang kan person of interest, magpalwas na kan picture kan person of interest. Alatuntaan PNP magpresentar sa press, sa media, kung ini talaga amo na. Di ba? Aber daw, garo may report kitang re-receive from Karonda, former anchorman kan katandim ko kang Bicol ko nila. Garo may report si pare ko. Pwede, pag-informal digdi sa kaso ta tinutukan mi man yan sa radio station ko sa FM. Oo. Actually nag-press briefing na baga kasubanggi si ay kasud manghapon si PD amigo mo, PD Domingo. Oo. Nadakop na si suspect and self-confessed siya, ninulita igwanin mga ebidensya sa iya, lalong-lalo na sa CCTV and testimony kan babaeng vendor nin balot nakaiba duman sa pasahero niya kainin ni Iris May na nailunat. Oo. So good as kunyan na ini solved na kuta na yaw na person of interest makunahan ng person of interest na considered kaini kundi suspect na. Ay, suspect na oo. Nag-self-confess siya and ang mga circumstantial evidence na nakuha sa iya itong cellphone na pagsasadiri ni Iris na may password, dinara niya sa cellphone repair shop hasta sa nakuha na kan PNP daiman siya nin pambalukat, pinapabukasan niya, inahali si password. So siya talaga and sa mga rekas kan na PNP personnel kan pili sa good kan kaman nag-site inspection sila sa ocular inspection duman mismo sa pinagdampingan niyang basurahan. So ang gusto tayong linawin lang digditabi karon ng Jo bago sa bisinidad kan Capitol, unlike kan mga pinapaluwas na naman na mga anti-Villafuerte kay Governor Luigi, kaya nga ni nagpaluwas nin press statement sa tuyang gobernador na tulos-tulos niyang pinagdirihiran ang PNP Provincial Director kan Kamsur na higutan ang pag-imbestigar, kaya nga ni Maricas sinagin action kan PNP. Ako nga ni binabasol ko mga ibang tao sa social media makon mong CWC tapos atong person of interest si pangarana na picture na. Actualmente kakamping Jo
Kadlan, Barangay Kadlan. Yan, Barangay Kadlan Pili. Ini pong para papadyak na ining suspetsado, kapilyido pa ini kan amigo tang broadcaster man, na iguanin mga black time sa mga radio station, sikat ining negosyante. Pero bako ba niyan sa apelyido? Hindi sa kaya ang apelyido eh. Oo. Okay. Pero Christian Sungaran, para papadyak, 18 anyos ini subot, pero sabi kan magurang kan ama, 19 na ini. So, inako na ini kan mismong suspetsado na ang pagkadan niya kay Iris May sa pagi kan pagpuot. Dahil man tinil o pinuot, pinugong si paghinga. Kaya napagmataman sa Iris, kadan na. Pero dahil sa medical legal... ini anda ita pa pwedeng ibiglad kan media. Ayan. Investigation pa, kaya iba ta kayang mga tugang, lalong-lalo na itong mga kritiko kan sa tuyang gobernador. Pag-una, mararaot na di si Gob Luigi na enot. Ang Kapitolyo Complex, sakop po yan kan Barangay Kadlan. Yan. And then, ang Barangay Kadlan, dahil taman maibitara na dakulon ang mga establishmento, dakulon ang housing, dakulon ang mga parakayod nin public transportation. Correct, oo. Bakupan sa na yan na nagkakayod, palaog dyan sa Kapitolyo. Bako yan na yaon sa Kapitolyo, bako nga ni sa Kapitolyo Complex na kuha itong gadan, kundi sa luwas. Sa luwas. Kaya lang ining mga aramuna, ginagamit na naman sa panraraot sa Villapuerte, na very much unfair man po ini para sa tuyang mga opisyal. Pero sabi na nga ni data kaya maibitaran ang Pilipino, ugaling Pilipino, araw ko yan, crab mentality. Correct. Pinipirit na araw ko yan sinangyari. Ini ang linilinaw kan PNP ngon yan. Na nangyaring incidenting yan sa Barangay Kadlan. Which is, ang Barangay Kadlan, yung man ang nakakasakop kan Kapitolyo. Pero bako sa laop ng Capitol Complex. Yan ang malinaw. Although, ang intention kan aki karo magpasiring sa Kapitolyo, dahil siya nakaabot. Maray siya na iguanin mga sophisticated gadget na ngunyan, araw kan CCTV, kaya natunton itong suspetsado karon dang Joe. So, congratulate di ang PNP. PNP. Ang PNP sagod itong mga tao na nagmakulog. At the same time, congratulate tayo ng modern technology. Yan. Ining CCTV. Kaya importante maray pala ng leksyon ini. Dapat pa lang kada barangay may CCTV na, ano? Igwa nin mga barangay ng mga nag-o-observar kayan. Talagang, maski sa traffic accident, na kulang bagay para sa pag-resolvar kan kaso, ang CCTV footage. Karon dang Joel. Karon dang Joey. Kaya ini lang nakamonitor kaya ako sa Indo. Okay. Thank you sa matuod na pag-diseminar nin impormasyon. Parehas kita, kaya sabi ko nga niya ako, ani bang tao sa social media abang ririkas kan mga moro magpirindot. Data pwedeng mabasolin ng mga tao sa social media tayo ni dahil man sila on-site na nakakakuha ng informasyon, nagpapasa-pasa, nagsishare. Kunyang ko lang digdingan ini mga tugang ta sa media, lalong-lalo na sa Naga. Yan. Na talagang sila mismo ang naguhusga na. Pigtataan kaya nindang Malaysia pati. Pinagtatawan nindang Malaysia nasiring kaya ng mga insidente na sisay man baga na public official na may kagustuhan na mangyari ang mga siring kaya ng makangirhat na mga insidente. Yan, oo. So, ini pala na pagharaman na ang suspetsado burat. Tagpod na nga ipunin kwarta, ang hinihiling tapadigdit akong pinagringgawan pa si Aki. Kaya, inaalata pa ang medical legal ka ni. Yes. Pero, ang magayon na development tigdi, yan, kustodiyan ko yan kan otoridad ang suspect. And, pero pati, pero lang na persona ang may kaginibuhan. So, dan mahiling and weakness kan babae talaga, na supreme sa kusog ang lalaki. Makusog kaya ang lalaki, mas persado. Lalaki talaga na mag-serving leksyon din mga tugang sa mga magurang, sa mga kahubilisan na dahil para solo-solo. Yung gayo ka. Pero mo karon nag-duel, ining daraga, naglahog pa sa 7-Eleven para magpakalin balon.
Nagbakalin mineral water, inom, nagbakalin tsokolate. Dahil nga naman nakakan. Irak man. Saka may pangarap. Nagpatiram si suspetsado pa. Ang pangiturugan pala, ang pangarap pati kani yung biktima, maging sarong lawyer. Abogada, taharugan tayang auntie. Yan. Guardian. Asi pa yung pulis. Iyo Jesus Maria. Kaya sabi ko na nga. Condolence sa pamilya, ano? Kolehiyala pa sa sarong eksklusibong kunyan. So, ang futuro na naman kantarong Robin and danyaran ng buhay. Pursugin sa kapasukan. Kaining mga kababayan nga tungon niya. Na kinakaipuanan po giyan ng magurang. Yan. Ang para maraming pagtadara kan magurang sa mga kaakihan, lalong-lalo na sa sabi ang mga Robin na aki. Importanteng maraming yan karoon ng Joel. Oo. O, sige, Padi, salamat sa dagdag na paglilinaw, asin dagdag na pagdiseminar ka na informasyon na sa tuyang pinag-uulayan sa Laukan programa. Okay, salamat po, paring Don Hugo. Ano ha? Si paring Don Hugo, ano po siya, ning dakulang tabang sa mga programa tadig di sa RPNDCKI. Lalo na po sa pag-informar, ano? Sa mga kalakawan man, kan sa tuyang Congressman Migs Payaba, Migs Servisyo, Villaferte sa Rinconada area. O duman po sa pigtitema ta, haros nagtutugmaan sa moyang pananaw ni Pading Don Hugo. O, di ba? Oy, good morning man kay former station manager GB Navarro Verdeflor Jr. O nakaantabay man siya sa tuyang programa. Good morning da po sa kuya and sa gabos na personnel and staff. Naka-tuning in siya ngonya, naka-tune in sa tuyang programa. Station manager kan FM sa Baaw, tapos station manager kan sarong FM sa Legazpi. Permisa di radyo ko nakakabog ka mo, Padi. Ararom ning Bicol eh. Oy, SM John Verdeflor, ano daw kung mag-programa ka sa 6 to 7 digdi sa Moya, ano, aga. Ayun, 5 to 6 pala, rather. 5 to 6 ng aga. Nakakaibog ka mo, Padi. Nakakaibog. Oy, malinaw po pala ng signal ta sa Partikan Baaw, ano ha. Salamat, SM John Verdeflor. Pero po, duman sa anong ini, ikino-congratulate me. Ayo, salamat po, makusugda po sa moyang signal sa Partikan Baaw, Camarines Sur. Ito pong dagdag na impormasyon ni Paring Don. Enot kayang naglawas, nagputok sa ibang broadcast media na nadukayan ngayon ang bangkay ni kaning biktima ni na sarong 18 years old na si Iris sa ano nga sa may Yarani, sa may si WC. Garo may malis yan na garo gustong rauton ang administrasyon ni Governor Luigi Villaferte. Tulos man nga po si Governor Luigi sa PNP Camarines Sur. Kaya tulos na nagpaluwas naman ng nagkaiguan ng press briefings sa tuyang Provincial Director Colonel Domingo. Asin pinaglinaw na sakop lang kang barangay Kadlan, pili na dukayan ang biktima. Bako sa laog kan Kapitolyo, bako sa laog kan Capitol Complex. But Capitol Complex is part of the barangay Kadlan. Pero bako sa laog, sa luwas, sa may parte kan Basuran duma. Sa mahalangan, nadukayan ang biktima kay nadukayan biktima may mga nakatambon pang mga sako. Ang suspect mga tuga nasa lakab na kan PNP asin nag-amin
na siya ang responsable sa sinambit ng makangirhat na krimen. Sabi ko na nga kay Subago, nakakahadit na ini na may mga nagkakawarara, missing na kadaragahan, ang iba nadudukayan sa roon ng malipot na bangkay. Dakol po ang narog kaning baga na bako lang po sa parting inikan na Kamsur Bicol. Asin iba pang riyon nangyayari ang mga missing na ini. An ibang missing nawawarang kadaragahan ta minor de edad. An iba estudyante pa. An iba bako naman ngaling minor. An iba nadudukayan sa roon ng malipot na bangkay. An iba pong mga biktima pati pinaglugusan na pinagadanpakan mga kondinado, mga demonyo, mga walang hiya, magagaling sa katarantaduan ng mga suspect. At hindi na naawa sa mga biktima nila at kawawa yung future. Nilang si ining latest na biktima po, ano po ba gani, may planong maging sarong lawyer. Taan nantiyon pa lang kani, ning lawyer man. Pero kinocongratulate ko ang PNP, Pili, mga nagtestigo, naging witness, nagsuporta sa investigasyon kan PNP para tulos na masiod po ang suspetsado. Garo case close na ini, kumbaga sa iyon na solve na sa madaling sabi, nakamtan na po ang hustisya kan pamilya kan biktima. Kinumpirmar mismo po yan ni PNP Camarines Sur Provincial Director Colonel Julius Cesar Domingo na ang suspect mismo sa pagadan sa 18 years old senior high school student ining PD cab driver na ini na si Raymark Bilyasa. Na nag-amin na siya mananggad ang kagibo kan sinambit na krimen, kan sinambit ng insidente. May saro pa nga ni akong napabaritaan na naman na nawawara. Tagasiton ko no nabuwa. I-confirm ta daw ninyo mga pag-iriba. Kung matuod man ako na naman pong usad pang nawawara, missing pang daraga. Uy, mga magurang, ano daw kung naitod sundo na lang nindoon sa endo mga kadaragahan dyan. Kung nag-i-reskwila, tod sunduan na sa nanindo. Sakripisyo na lang po kita. Sa kairak man po, anon mga kausa dahil sa pagtios arog kan suspect maayo da kayang sintabo na ngay pong sintabo pati cellphone kan biktima gusto pang itransaksyon dinara sa sarong cellphone repair ta pinapa-open ta siguro gustong kwartahon saro sa pagtios pero bakong dahilan kung nagtitios ka mambiktima ka manggadang ka pa lokotoy kang suspeka. Kadakol paagi para mabuhay ang tao Ani ba nga ni, naglalabandero sa ibang bansa, naglalabandera, naglalaog katabang, agkulang po ikabuhay sa pamilya. O okay man ko na ang paghanap buhay ng pagpadyak. Mapagal-pagal lang po, pero iyo man po ang ginusto mo. Kung ano, ang puturo mo, ikaman sana ang kagibo, buntot mo hila mo, sabi kan mga gurang Kung ano ang buntot mong hila mo, di yun ang pagtiusan mo. Sa kung nag-adal ka ng tultol, dahil ka nagparabulakbul, o kung nasuportaran kan magurang, ay di ko na di white collar job ka. Di korbata kang nagalaog sa opisina. Di long sleeve ka o kung ano pa.
Ay nga ning maati ang trabaho, pero dolyar man ang sweldo. Dublado pa ang sweldo kan mga dikorbata sa Pilipinas. Ito nga ning mga kabats kong mechanical engineer. Ang trabaho mekaniko sa ibang bansa, intero nga kung nagkakarigos mate, nin krudo. O niya, paano niya ako yan? Mechanical engineer ka. Ang naglawag ka mekaniko sa ibang bansa, ay, sweldo ko man niya, mate, nasa 400,000 kada bulan. Kung subasubahon mo yan. Tinawag mo pa niya ako ang senador, ang congressman sa Pilipinas, pati presidente. Tadi nga niya ako nag-alawag sa mga 200,000 ang monthly salary kan mga ini. Ikalugod niya ako nagkakarigos sa krudo, oro aldaw. Ang sweldo na sa $400,000. Pag nagluwas man niya kumit, mailing mo man yan sa kuyang mga alahas. Ang porma kan mga bado ko, mga original. Dako lang kaya niya ako, meet ang bitis ko, isa niya ako kanina mga tati mong sapatos na dahil lamang makauso sa bitis ko. Pero iyan po, sa totoo lang, kung kuta na tututukan kan mga magurang ang pag-eskwela kan mga aki, mayo pating inaapod na mga krimen na pwedeng makomiter kan sa tuya mga kaahubinisan. Juvenile, kaya bagay ko kitang juvenile justice system na inaapod. May mga nakakakomiter ng krimen na mga minor de edad pa. Kaya nga ang gusto kan iba, kung uyo ng kan Human Rights Commission. Ay good morning sa commissioner kan Human Rights Commission na taga-Iriga, si Attorney Bida Ipres. Kababayan ta. Na maghurus pa ang mga edad kan mga nakakakomitir ning krimen na mga hobin pa na pwede nang ikunkun sa kalabuso. Dadaroon sa bahay ampunan sa mga orphanage ining mga hobinis na ini nadurulagman sana. Minsan na imbilto sa panhabon, pang-snatch, pang-rape, minsan ginagadan pa ang pero dahil sa inaapod na sako pa kan lay na ini, ani ba dahil man ako kuntulo sa kalabo alat-alatan ta pang mahinog ang edad. Pampunta yung sa DSWD sabay bata. Tapos na durulagman, makakakomitir na naman yung panibagong krimen. Pag ang mga hobinis pati napabilo nindo sa katarantaduhan, sa mga gawing kabalasubasan, sa kadimonyo ng mga trabaho, ay madarakula ni kung bakong holdapper, mga makakalaog ni marirecruit ni kan mga gangster ang luwas kayo ni. Kung bako ang operation na hired killer, mandurugas, kidnap for ransom, ang transaksyon nagigiribuhong kayo. Palala ng palala ang krimen na lalaog ang kayaan. Sindikato ng droga o kung ano pa, tanatood na maging pasil ang pirak. Lalong maisip nin mas dakulang kantidad. Kaya dapat ang pagdisiplina kan mga tao mananggad, puon pa lang sa aki, disiplinaw na sa laog ka na ro. Kundi dahil man kanyo family code ta, amakon mong magurang, kinastigo ang aki, pwede ng prisonan magurang. Kaya man ang magurang mo niyan, pero takot nang magkastigo sa mga aki ta, pag binalintungan sinda ning reklamo kan aki nindang kinastigo ninda o nakulgan ninda, kaya rak man kan magurang, pag binalintungan, ikokonkon sa kalabuso. Por Diyos, iporsanto niya ako. Kaya kita ini kayong mga madudunong tang senador sa congressman ay nako. Hindi na ito na magkairintindihan. Kaya ngon niya, nagiging Diyos aki na. Bako niyang Diyos ama. Ay kita baga pag nasa sign of the cross. Sa ngaran ng Ama, nin aki, pati na ang Espiritu Santo. Amen. Engon yan, garo kinukulabanan magurang kan mga aki. Pero bako mampong gabos. Nagkapera pa sa naman. Pero kung magdanay ang pagkaminuruutan, disiplin sa laog ka na ro, respeto, irani sa pagsadyos ang mga kaakian, madakula mga marayan.
asin maiwas yan sa mga raot na mga barkada. Dawang klase sa naman digdi sa ibabaw kang kinaban. Bakong raot ang payo po, kundi mandatang influensya ng barkada, igwaman ng maray na influensya nin barkada. Kaya dapat mapili ka. O, ari na barkada gusto mo. Barkadang mga raot-raot, pasaway, pastidyo, tarantado, kabalasubasa ng nasa isip, basagulero o dumangka sa barkadang dadaraw ka sa karahayan. Dumang ka na mag-iba sa good and good vibes man yan or bad in bad times, yaon ka mo nagdadarama yan. Pero itong sa karahayan, sa komunidad, ang importanteng objetiba or obhito, di ba? Tama o mali? Pero nahanda lang po kaya ako eh. Tama ako nung nagpaparadakol na maganing mga missing na yun. Yan mga... Saka ang biktima, ginagadan pa kan ibang sospek eh. Kawawa naman, nakakapang tindig balahibo eh. Apira po kayan, sosog sa datang ipinalawas kan DSWD. Aba, may mga nagtataas na numero kan mga insidente ng incestuous rape or incest rape. O ang kaso nin panlulugos na ang mga nabibiktima kadaklan minor di edad. Ano po ang rason kan mga suspek sa DSWD sa investigasyon kan PNP? Dahil po da sa sige ang dala ng mga pornographic films sa mga Facebook. Kaya dapat iniman na nagmamanihar na korporasyon kan Facebook. Karalian na daw nindo sa video nindo. Ining mga nagtitiktok nin mga malaswa sa rupading nakakabuisit. Pag nag-open ka ng Facebook mo, taang gusto mo mong na maka-update ka nin mga impormasyon na pwede mong pakinabangan sa oral daw mong pagkabuhay, dahil taan bungad sa emo, TikTok na mga babaeng huruba. Buisit! Parang ito na yung pagkaharali mga demonyong iyan. Dahil po na nagkikita dyan ang mga TikTok ng huruba o kas. Ano ba man dyan, nakakabuisit, nakakaugma man ng TikTok. May mga TikTok man na nakakaugma, sa totoo lang. Pero ikaw man nakakapauyam as in nakakapabuisit sa aldaw. Na mga TikTok na minsan nagtaba na pati, pero huba. Ay, ano naman niya ako nung nagtitiktok na yun, nagraya ng badason. Iba mo talaga mga sexy. Yan pala, kung milyon-milyon kayo ang views, dahil sa pag-TikTok mo ng kababuyan, asin man kadustaan, pag nag-click pala niya sa mga viewers, asin nag-abot sa milyon-milyon viewers ang sa imong Facebook account, aya apo dang kakang company kan ano nga po yan eh Facebook may ano ka, may bayad ka na ngaya, papasukan namin ng mga komersyal ang iyong TikTok accounts. Mayroon ka na anyang monthly sa amin na kung pirang libong dollars bayad sa sayo sa pag-TikTok mo ng kauragan. Ayun niya kung buhay tayo ni minsan man igwang sex na nangyayari sa mga video. Ano man niya ako ning pelikulang ining tarantado man niya ako ni yung pelikulang inita nag-iiriyuan pa digdi sa Facebook ta. Pero dahil man pala niyan mahali daw dahil nadidelete pala. Kaya sabi kan ibang suspect sa investigasyon kan PNP o dyan nga ni sa Baaw si taga DSWD nag-increase da compare last year. Minsan pati, kadugo, kapamilya, ang suspect. Minsan da, kataid pa ka narong. Unahiling na hindi yan. Ano rason? Sige po kayo kundala ng bold na pelikula. Pornographic film sa Facebook. Nakaisip ngayon kung kubabawan ang sa kuya ngayong araw ka na araw. Masakit yan. Lalo na kung incest rape, kadugo. Sa pa sa kung saan lugod ang tios na lugar, yaon man dyan ang katarantaduan nangyayari. Kaya po sa mga magurang, tios man, sadit man ang harong, o haluwag man, may kaya sa buhay.
kung nagdadaradaraga na ang mga aki nindo, dahil na dapat nindo yung kadurog, tawanay na nindo ng tigsalarong sadit na turugan yan, o kwarto, isuway na sa mga tugang na lalaki, sa ama, dapat suway na sa turugan yan, nagdadararaga na yan. Sa kasaro pa dapat nai-inculcate sa isip kan mga kaakian ang mga bagay-bagay na dapat nindang maiwasan, maingatan sa buhay. Dahil po kani nagiging garo alarmado kita kani, kaya dapat maging ang mga PNP padagos na magkaigwanin police visibility. Ang mga barangay tagay, sorry po mga barangay police. Sorry, minsan man kami naagyan akong nagtatagay, pero bihira na, kahit yung panahon. O kaya ang mga barangay police, takamo ang mga membros kan na autoridad, dapat pirmi ka mong alerto 24/7 sa pagbantay kan sa indong komunidad, kan sa indong barangay. Lalo na ang police visibility. Tangarig, ano man naman datang kaisipan kan mga kriminal, dahil po madagos, pagyaon ang visibility kan PNP, asin kan mga barangay police, na multipliers tayo ni, force multipliers, kan sa tuyang manlain-lain na mga sanga kang gobyerno, na nagmamantiner kan pas i-orden. Lalo na kung inipong mga bagay na ini, na nakakahanda. Kaya ito nga ni, may napabaritang mga nang kikidnap ngayang, auto ngayang arog ka ni, kung sa insain, kaya lang po dahil kita dapat magtiwala, magtubod sa mga social media. Kaya ngayon nagdadakol ngayon na kikidnap tapig papabakal ang mga internal organ. Dahil po kita kayan basta unless ang PNP ang opisyal na magpahayag. Pero aminado po na ikong siring kaning insidenteng mga nangyayari. Kaya lang po nakakaalarma na ini na may mga igwang nawawarang mga minor de edad na ang iba nakakabalik sa pamilya ay ang iba man nadudukaya na saro ng malipot na bangkay. Asin ang iba po pinagriringgawan pa ang sa indang ikinabuhay or piglulugusan pa kan may sakuniyo, may saganid sa laman, may samanyakis na mga sospek. Ay buisit, pag-araw niya ako kani dapat dahil nataan pa ng chance na mabuhay ang mga suspect digdi sa ibabaw kang kinabahan. Abero tamahanap boy pa kita, Chief. I-relog ta na, no? Nahanap boy ta. Bahay na. O, ang programa pong ini, atod sa Indukan sa tuyang sponsor, si Councilor Enton Paro Balibar, Municipal Councilor kan Bula, Camarines Sur. Good morning dyan sa Partikan Bula. Ano po? Ang Alkalde kan Bula, good morning. Asin man ang Secretary to the Mayor at the same time elected Councilor sa Rosa, talented Chairman kan Committee on Appropriation, Councilor Greg Puntanal, sir, always tuning in my radio program. Thank you so much. Hoy dyan sa Bula, or istoryahan na baga na ang city and municipal administrator da dyan na si Nonoy Ibasco Jr. Maray pala ngayang administrador. Mala at disiplinado ang mga empleyado. Mayong nagbubulakbol. Bakong arog sa iba na during office hour nagtuturuma-tuma na iba. Ay, digdingali kang panahon dahil na kita magpararayo. Ano niya ako ni office hour? Nagtuturuma-tuma, nagtargay-tagay na. Ay, istrikto po. Dapat ang trabaho dahil pabayaan. Kaya dakol po nag-uumaw, dakol man anan ni bago sa arog kay niyong patakaran. Kan opisina mo niyang kan administrador. Dahil po sabi ni Municipal Administrator Nonoy Ibasco Jr., pigsisilduan kita kan gobyerno. Ang buwis nakatumbas ng ganot ng dugo kan mga taong
pigsisweldo sa to, balusan ta nin maray na trabaho, serbisyo sa publiko. Na dawa pagal nga kita sa gobyerno, mag-serve kitang naka-smile. Bawa ang nakasimangot sa gobyernong empleyado. Kaniba man kaya dyan na bako manggabos ang ibang empleyado porki pagal na, nakasimangot na. Ay bawal po sa iya. Dapat dawa pagal ka na. Ay dapat naka-smile ka. Ano po sir, ma'am? Kung pwede nga ni coffee with milk, ano pa? Araw po talaga na nasa gobyerno because government employee or any elected, appointed man or law in mga rank and file employees of the government should always act as a model with dapat nagsiserving naka-smile. Bawal ang nakasimangot, saka bawal itong empleyadang nangayang dahil pa na 30 minutos nagbalik ka na naman sa CR na ano ka? Nagdadayari ka o ano ka? Tani ba kayo dang empleyada man, bako man gabos? Pabalik-balik ang iba sa CR ta, hugay ka, hugay, lipstick, ay ano nang tayo, Diyos ko. Magtrabaho naman ikaw. Totok na. Kamo mga department heads, matrabil ka mo, paliwanag ka mo. Anong oras si seminar? So meeting, ano ang ginastusan? Ano ang resulta? O dapat may report. Kaya matindi. Pero tama man po baga. Tani ba kaya na department head, bako manggabos paaram sa nang kapapaaram sa kapwa empleyado ta, iguana naman niya atin doon seminar, ito pala niyaon sa bingguhan. O kung dahi man niyaon sa bulangan. Ay ako nga ni, kung bistado, dahi ko nalang aranan, dahi nakita magpararayo sa ringkunada. May nag-text sa kuya, inimandong mo yung department head na ini during office hour, ang niya digdiyo sa mga ay indo tayo. Dahil ko lang sabi yung tamabuot naman kundi sa lapo corruption of time. Katumbas ng pangungurakot po yan. Sa oras kan gobyernong bigbabayaran. That is a very, very small sample or example kan pagkukurakot sa government. Kaya po kita kayan. Although you are the department head sa sarong departamento kan sarong lokal na gobyerno. But please, pag during office hour po, diyan ka maglukluk sa opisina mo or lumibot ka sa dapat mong relibuton na area of responsibility mo. Bakong yaong ka dyan nagpaparanga nga, asinsiging kalag-kalag, kan sa imong kapustahan. Diyos ko, ako dahi ta kangangaranan sir, pero magbarubakli ka. Dahil amigo ta ka, gusto ko mapakaray ka. Dahi ta ka man matabangan pinansyal, ta ako ti Usman. Dahi ta ka naman rarauton, dahi ta ka naman nga natatabangan. Sabi nga ini pa ding doon, ang tugon sa iya ni Papa niya, doon, ako matugon-tugon na. Kung dahi ka naman lang nakakatabang sa kapwa mo, dahi ka naman mangraot. Dahi mo na nga natatabangan pinansyal. O pagkakanman yan o kung ano pang bagay, sa dahi mo naman nga rauto. Pimirong tugong ko sa imo. Pandua, iningayang kadagaan na nahihiling mo sa likod ka na rungta. Sa dahi mo ngayon isang rao ipabakal. Tanong man nga pa. Kaya nga nga tinutugon takatakon ipabakal mo. Isang rao. Buko ta. Sangarap and regular guest sa pag-improve kan programa, sa pagpakaray kan pagdiseminar kan mga impormasyon from RPN DCKI. Yan po ang suporta kan RPN Manila and CNN Philippines. News you can trust. Sabi nga ni kayan. Salamat paring Don Hugo sa talented may gusto na staff kan district office ni Congressman Migs Villafarte kan Rinconada area, and one of the #1 radio commentator
radio broadcaster sa sarong FM station sa Rinconada. Perming nagsusuporta sa mga programa kan RPN, DCK Iriga City. And sa ngaran pa kan sa to yung mga naging pag-irip. Sa information, yan dyan si Rodel Cesar. Digdi sa kataid ko ang Hoben, ang samoyang Chief Engineer. Chief Engineer Abilin Don Toralio. May gusto nini saka salamat sa Engineering Department, ano? Sa mga pag-iribeta sa Chief Engineer Abilin Don Toralio, Engineer Charlie Binaoba kay Idol, kay Engineer James Oco, Engineer Joanna Divilla, Engineer Felix Lagrimas, ang sa tuyang online technician. Hayan pala si Felix. Day off, okay. Salamat sa endot, ang bugakan na RPNDCKI, sabi ni SM John Verdiflor, napakalinaw, napakalakas. Kaya mag-program ka na dito, SM John Verdiflor sa amin. Ibigay namin ni Ma'am Kayla yung 5 to 6 a.m. sa iyo, Monday to Sunday. And sa transmitter site, Engineer Joanner Mamok Divilla. Ano nga tayo Mamok? Ang bansa kan Divilla sa Iriga pala. Mamok kung nakarayo man, baduya. Yan. Sa information niya, on demand si Tony Matic Saison. Ini po si Joey Habanalim. Salamat. Sa ngaran ni Ma'am Kayla Ligasyon sa mga magayong-gayon na finance manager, admin. Diyos mabalos po kan sa indong pagantabay sa mga Facebook Live viewers mi sa nagtutok sa Samoya ang unyan sa programang Bicol Connection. Stand by for the next